Yog kawg. Puas yog? Nyob zoo phooj ywg, tus no yog tus dab laug nyob ntawm Phu Cas, yog ib tug nyuj zoo nraug na. Cov xiab nyuj no yog hu cas no ne? Nyuj npua vwb yom, xiab nyuj npua vwb nyob Qha Hoos los na. Tus nyuj no tshuav tsawg tsawg xwb yom, xiab nyuj no na yom. Tus nyuj no tus twg nyiam no ces tuaj kuv mam coj mus saib na. Tus nyuj no txawj nrau chob kawg tab sis mas nws tsis tshua tau txawj kwv xwb, nws nrau xyob pov tseg ntau, nws tsis kwv xwb. Txhua tus txawj kwv tab sis tus no tsis txawj kwv xwb. Tus no nws tsis nyiam kwv xwb, nws yeej nrau chob. Ntawm taub hau mus zoo no. Taub hau mus zoo. Rau caj dab sib tshuam kiag li ib dos caj dab. Ntsia ntawm pob tw mus. Sau no na phooj ywg na, tus nyiam ces sau ntawv tuaj rau kuv, kuv mam li coj nej tuaj saib. Koj hu ua yog Nyiaj Lis no na yom? Txhiaj Lis yom? Phooj ywg, peb los saib yawg Txhiaj Lis Lauj yom? Nyob ntawm vaj ntoo no tus nyuj, tus niam nyuj daj liab no. Tus nyuj no hnov paj vaj mas nrau zoo kawg no na. Nrau lawm ces yeej ev xwb xwb li thiab ntag na. Thaj tsam no yeej nrhiav nyuab tsawv lawm tus yuav los nrau tus no. Xyeej mas yawm, tus nyuj sib seej as. Tab sis mas tuaj sib nrau ces nws haj lawm xwb yom. Tsis muaj ib zaug tsis nrau li ntag yom. Plaub sib tshuam qhov no, sib tshuam qhov no, lub yim lub tswb nyob kiag ntawm kub ntawd. Lub yim ntxov nyob twb tsis tshua muaj ib do na, lub yim ib xib no, ib xib. Ua qab plab zoo li no. Tus nyuj no cab txog qhov twg los nrau na, tsis muaj ib zaug li ntawd na tsis nrau na.